Poslušajte, kaj bom govoril. Da se na Pohori našim kaj takšno zgodi. Kak je pripeljem tam dnevi naš Bolpek, dol z goro. Kješter ga ljudi, poslušajte vsi. Mi holcarski pjevi smo dreve sekali, po Drčah v dolino pa hlode spušali. No firkelc smo pili pa jurckali vsi, te ljudi so prišli se drli gori. Gori, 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 je huj da hica blag, kadilo se je z Bolpenka, patron nam dol gori. Je bogi, bogi ljudi mi, gasilci cajti vsi, terajt so bili naštimani, pa vpregli kujetri, mudi se k našem Bolpenki. Na glavo helme vsi, za pasom hakl naj visi, pač rejbe štukat vsi, je krota besja kak gori. Ko kup so pjevi bili, te so začeli pumpati, je Bolpek dol zgorel, saj vode pasel ni imel. Je Bolpek dol zgorel, saj vode pasel ni imel.